Musuah lah mandakek markas kalian. Peluru hampir habis kalian. Granat pasang kalian, granat pasang. Kalian, markas, markas masuk. Kalian, peluru bagi gratis, gratis, gratis. Masih kalian tadi ko. Nah, peluru lah habis ko. Ni mangango se. Kalian, tembak kalian. Ko babunyi malatuih pistol si kalian, nyo markas nan nyo serang dek lawan ko. Deh, seru. Deh, lamak bana aku ini gratis ko nak. Sedang manambak urang, ndak jatuah ku ini, tu ndak kanai palo den. Ha, den makan perai tu. Mati lah sakuncir tu nyo nak tembak urang. Den nan jaleh den misi parok den lu. Oh, deh, lamak asam-asam manih. Ma paja dinyo? Kalian tembak! Deh, deh, iyo, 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 komandan. Deh, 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 masa den ni? Deh, campak bunyi den. Tembak, sersan, tembak! Tembak, komandan! Baa kau nak udah malatuih tadi ko jak tadi, tembak ka tembak, kau tu markah nyo ambiak dek urang tu. Di ma kau manyuruah? Wak di siko tadi, Komandan. Tu a nan kau makan, eh? A nan kau makan? Entah, sakonyo. Duh, duh, Komandan. Ampun, Komandan. Ini kau tembak, ndak bisa kau den nampak, ndak bisa kau den. Tegas wak jadi komandan ko, ndak bisa dah. Nyo harus di mampus kau situ.